Dafliad I mewn I McManus yn troi wych, mae'n taro'r trawst. Conwy'n cysgu o'r dafliad, a gwaith da wedyn gan McCaffrey. Clark, groesiad I mewn. Mae gyfle I Ebi, tackle wych gan Iolo Hughes. Iolo Hughes yn hyrddi ei hun. O flaen Ebi fanna. Gwneud digon. Robl ar gig gornel, tuag at y post yn agosa, arbeniad dod I mewn gan Dean Ebi. 10 munud o'r rhan cyntaf meddill. Mae'r pwysa wedi talu gan y deiliaid. Allan I Davies rwan. Nôl I Routledge, 3 yn y cwrt Cosby. Un yn ei Robl ar y postyn pella. Ymestyn oedd o, wnaeth I cael y cywirdeb dros ben y golwr. Robl yn rhydd i'r chwith. Chwipio'r bel I mewn tuag at y postyn pella, a bron iddi dwylla'r golwr Crowther. Dafliad hir lawr tuag at Williams, olbeniad tuag at Jones. Jones yno yn brwydro. McCaffrey I Davies, mewn y cwrt Cosby. Jones yn ergyd o'r arbediad. Yn ei wych gan Connor Roberts. Dyl wedi cael dim byd I wneud drwy gydol y noson. A pan ddoth yr amser, oedd ar y flaenau draed. 5 munud bron di chwarae dros y 90, tuag at y postyn pella. Beniad ar draws. Roberts yn ei gollon ni. O, na lawio. Mae'n dallan am dafliad. A sut ar y ddaear, nath Conwy ddim union i'r sgôr yn fanna. Yna hi, mae'r gêm ar ben. Perfformiad dewr gan y tîm cartra. Ond yn y diwedd, mae'r deiliad drwodd I rown nesa.